Helo. Croeso nôl I gwersi ukulele hefo fi, Billy. Gobeithio bod chi ddim wedi blino, achos heddi, da ni'n siarad am ffeithiau ukulele. Dwi'n ymlaen, sef chi gweld? Gola coch? Reit, so mae'r ukulele neu'r uke yn cael ei cysylltu llawer hefo cerddoriaeth Hawaii. A fel allwch chi weld, maen nhw'n dod mewn pob lliw a llun. Yr ail ffaith, mae loads o pobl wedi bod yn defnyddio ukuleles yn eu caneuon nhw. Pobl fel The Beatles, pobl fel Bruno Mars a hefyd Jason Mraz yn y can I'm Yours, fel mae pawb yn gwybod. Diddorol, Y trydydd ffaith heddi yw bod dros 250,000 o ukuleles yn cael ei gwerthu pob blwyddyn yn Prydain. Bod yn onest, dwi'n meddwl bod hanner nhw gyda fi. Ffaith rhif 4, mae chwaraewr rygbi Rhys Patchell hefyd yn dysgu sut I chwarae ukulele, just fel chi. Mae o hefyd yn rhan o'r cwr ukuleles Menter Caerdydd sy'n cael ei rhedeg gan Mei Gwynedd, sydd wedi bod yn bandiau fel Sibridion, Big Leaves a hefyd Endaf Gremlin. Welach chi yn yr un nesaf, welach chi wedyn, tara!